الفاتحة. И са мерзум ю бахка, са деза бахка ю. Аса 6 августехь. 4 шо хьалха хилла-кх и. Вайн ма хаьа, хӀокху дуьненна хӀинца билггал вовзам хьалха а водура, вайн мостагӀа. ВорхӀ бехк дина да, Шайх Мансуран тӀера схьа, таханлера де кхаччалц. Тхо дитахьара маьрша даха бохург, тхо мехкан дай долуш, тхайн мотт лебош, тхайн гӀиллакхаш лелош, тхайн догӀме дай долуш, дин лело, дитахьара тхо. Алар доцург кхин нохчийн къомо бохуш хӀума а доцуш, тхо таханлерчу дийне хьакхаьчча-кх. И вайн мостагӀа мижигий, вай нохчий, бакъдерг аьлча, уьш даимна терахь сов бу вайл. Вай царал кӀезгий ду, амма кхин цхьа хӀума ду. Харцо, бакъо. Кхин яц кху дуьнен тӀехь. Харцо а ю, бакъо а ю. И бакъо йолу дела, вай къуьйсург оцу Везачу Дала а елла бакъо. Тахана дуьненан юкъаралло а елла бакъо. И маьрша хила лаара. Оцу тайпана дуьйхьа хьуна, и 6-чу, хӀокху беттан 6-чу дийнахь дагадогӀу суна иза, и гӀуллакх дуьйхьа хьуна, ша долу герз, царгахь доцуш герз, царгахь доцуш цхьа хӀума а дацара, и атомный, водородный олу-кх, и ши герз ца тоьхна цара вайна чохь. И важа долу герз дара царгахь, ницкъ бара царгахь, амма кхин цхьа хӀума ду, бакъо вайгахь а хиларна, тӀаккха бакъо къуьйсуш, вай кӀенташ дуккха синош дӀадаларна, гӀийла мисканах доӀа а деш, и шайн са мича хьур ду ца хууш болу кӀентий хьалха а бовла, оцу гӀали чу а бахана, и цхьана дийнахь хилла бацара, бакъдерг аьлча, и толам. И бакъо вайгахь йолу дела. ТӀаккха вайца дуьйхьа къам долу дела, вайн барт болу дела, оцу дийнахь вайн толам белларх Дала. И мижигий, и эша а веш, иза вайн махках а волуш, тӀаккха вай дуьйхьа хьуна, юьхькӀам хиларх вайн. ХӀокху дуьненан йиъа маьӀӀехь оцу синош дӀабелла болчу